Kai, dai ni kalang bai, anhte hpung sha ni man e, Karai Kasang a mungga hpe hkawn tsun shalai na hkawhkang lu majaw, mungdan sumhkra kabu ai, sha-ang ya ai, program komiti ni hpe chyeju dum ai. Bai na, Karai Kasang gaw shi a masing rai na re ngu na, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hku re law. Ya mi shawng e i, abu madu wa, shawng nnan sa du lawm ai ni nga yang, shachyen ya rit nga, kadai gaw nga i, rai timung ngai mung gaw, myi man nnan hkrai rai taw, nye na matu rai gaw, gara hpe yu yang mu, myi man nnan zawn re hkrai rai taw re majaw gaw, kachyi mi ga lami galu mayu hku rai nga, ngai lai wa sai ten e, wora anhte Hatamat na U7 bus stop kaw, bus ka sa la jawn taw nga hte, la kasha ngan ni hpung shaga taw nga, Jinghpaw hku shaga taw majaw ngai mu, Jinghpaw kasha i, gara de sa na i ngu tsun, shachyen hkat, nye na mying mu shachyen ngai du hkum nga re, n hkum sha re ngu jang shi, o, grai mying kaba taw wa i, grai mying kaba taw sara du hkum nga wa i nga dan nga hku na, ngai di kajawng mat ai i, hpa baw gaw mying kaba taw kun, loi mi mau mau nga mat ai hku na nga. Bai na ya hte lai wa sai bat de sha, anhte nmawk ga na sha, shachyen hkat yang wa, na di nna ga yu law shara, bai nga, kajawng mat wa hku rai nga i, ngai gaw shi e chye taw, shi gaw nye n chye taw re, ya nang gaw madan re grai lawm na re ngu shadu na le i, hkum sha re ngu nmawk ga na re ngu, ngai mu ai i, ndai gaw asak kaba ai, hpaw mi ni mu lawm re majaw, ga hpaw chyi mi tsun mi hku re law. Rai na e, mungga ga baw hpe gaw ngai a galaw nga mu nna ga baw jaw tawn da re. Chyum laika hpe gaw, Luka laika daw kaba 22, kaji 17 kaw na 19. Luka laika daw kaba 22, kaji 17 kaw na 19, bai na ha Yawshu daw kaba 24, kaji 14 kaw na 24. Bai langai gaw Marku daw kaba 7, kaji 24 kaw na 30, ndai hpe nhta mayu hku re law. Ga baw hpe kachyi mi sang lang mayu i, a galaw nga mu jang ya ngai lata da chyum daw wan de Luka laika daw kaba 22 hta e, ndai Yesu Hkristu a shana shat sha poi daw hku na, dai majaw poi daw mungga zawn nga wa i, a galaw nga mu ngu ai gaw, galoi mu ding yang, ndai n byi mat ai sha, langai ngut jang langai, nye na ban prat ngut jang e kashu kasha nye ban prat i, galoi n byi mat na matu, ding yang re nga ai ndai hpe tsun ai hku rai nga, a galaw nga mu, dai majaw ndai hpe ga baw jaw da hku re, Chyum laika hpe hti na le. Luka laika daw kaba 22, kaji 17 kaw na 19. Shaloi Yesu gaw gawm la nna shakawn ngut jang, ndai la nna, nanhte shada da garan lu mu, ngai nanhte hpe tsun made ga, Karai Kasang a mungdan grai n du dingsang, ya kaw nna ndai tsabyi ntsin hpe ngai n lu na ni ai, ngu mu ai. Shaloi shi muk tawng la nna shakawn ngut jang, dai hpe ahkyep alep nna, shanhte hpe jaw let, ndai gaw nanhte a matu ya kau ai nye a hkum rai li ai, ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw nga mu, ngu mu ai. Bai na e, Yawshu laika, daw kaba 24 kaji 14 kaw na e, 24 du hkra re, Chyum laika kachyi mi galu ai, tem mi galu galang na hti ga i. Yawshu gaw ya dai Madu hpe shagrau sha-a nhtawm, sadi sahka hte dingman ai hku shi hpe daw jau nga mu. Mesopotamia hte Egutu mung hta nanhte a kaji kawa ni nawku ai hpara sumla ni hpe kau da nhtawm, dai Madu hpe chyu sha daw jau nga mu. Nanhte shi hpe daw jau na n ra sharawng myit yang chyawm gaw, Mesopotamia mung e nanhte a nji nwa ni nawku ai hpara ni, shing n rai ya nanhte nga nga ai mung a mung na Amori hpara ni hta gara hpe mahtang jaw jau na gaw, dai ni jang dawdan la mu. Ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw, dai Madu hpe nawku daw jau na ga ai law, ngu nna tsun wu ai. Amyu masha ni gaw, anhte gaw dai Madu hpe kau da nna, kaga hpara ni hpe galoi mung n daw jau na ga ai. Dai Madu anhte a Karai Kasang gaw anhte hpe, anhte a kawa ni hpe Egutu mung e mayam tai ai kaw nna woi shapraw wa ma ni ai rai nna, shi galaw dan sai mauhpa lamik kumla ni hpe anhte mu saga ai. Dai rai nna, amyu baw ni yawng a man e anhte lai hkawm ai shara shagu hkan e, shi anhte hpe shim lum ai hte makawp maga da mi ai. Anhte dai mung de rawt lung wa yang, dai mung e nga ai Amori masha ni yawng hpe dai Madu shaden shapraw kau wu ai rai nna, anhte gaw dai Madu hpe chyu sha daw jau na ga ai. Shi chyu sha anhte a Karai Kasang rai nga ai law, ngu nna htan ma ai. Yawshu gaw amyu masha ni hpe, rai timung, nanhte dai Madu hpe daw jau lu na myit dai n rai. Shi gaw chyoi pra ai Karai Kasang rai nga ai rai nna, nanhte a shut hpyit ai yubak mara ni hpe raw dat ya na n rai. Shi hte shingjawng kashun ai ni hpe yu sharang lu wu ai n rai. Nanhte shi hpe kau da nna maigan hpara ni hpe daw jau dam myit ai rai yang, shi nanhte hpe nhtang tai nna ari jaw na rai wu ai. Shawng de nanhte hpe mai kaja ai hku galaw wu timung, shi nanhte hpe shamyit kau na rai wu ai, ngu nna tsun wu ai. Amyu masha ni gaw Yawshu hpe, n rai law, anhte gaw dai Madu hpe chyu sha daw jau na ga ai law, ngu nna tsun ma ai. Yawshu gaw shanhte hpe, dai Madu hpe daw jau na matu nanhte nan lata la manit dai gaw, nanhte nan sakse rai nga manit dai, ngu nna tsun wu ai. Shanhte mung, rai sa, anhte hkum nan sakse rai nga saga ai, ngu nna bai tsun wu ai. Tsawmra mi gaw galu ma dai i? Bai na e. Langai mi naw hti mayu ai. Marku laika daw kaba 7, kaji 24 kaw na 30, ndai kaji mi galu i, dai mi sharang ya mi i. Shaloi dai yang na, shi pru mat wa nna, Turu mare makau lamu ga shara hkan du pru sa wa ai. Nta langai mi hta e shi shang nna, shi dai kaw nga ai lam marai langai ngai chye kau na shi n ra nga ai. Rai tim, shi makoi nga lu ai n rai. N seng ai nat kap ai 10 sha kaji lu ai numsha langai mi gaw, shi a lam na lu nna, shaloi jang shi kaw sa nhtawm, shi a lagaw nhpang e dingnyawm nga ai. Dai numsha gaw Suri mung na Hpiniki buga e shangai wa ai Grik amyu shayi numsha langai mi rai nga ai. Shi gaw shi a 10 sha kaw na nat hpe shaden kau ya na matu hpyi nem nga ai. Rai timung, Yesu gaw, ma ni hpe shawng shat hkru hkra jaw ga, ma ni a shat la nna, gwi ni hpe kabai jaw na n mai nga ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai numsha mahtang, Madu e, sha ku npu na gwi ni pyi ma ni a ahkyep alep ni hpe sha nga ma ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Dai rai nna, Yesu gaw shi hpe i, nang dai hku htan ai ga a kawp e, nta de wa nu, nat gaw na a 10 sha kaw nna pru mat sai hpe nang mu na rit dai, ngu wu ai. Ndai chyum daw ni hpe e madung tawn lakap mayu hku re law. Ya, a lu galaw nga mu ngu hta, ndai Yawshu laika myit ngai hti lai wa hta e, Yawshu gaw shi dingla wa sai, si wa mahka ra wa sai, shi hkum shi dum sai i, asak kaba wa sai, shi hkam ja lam shi chye na wa sai, lam gade ram hkawm rang ba wa ai i, nsa sa n hkru wa ai, shat n kam sha wa, dingla wa, chye wa. Dai majaw shi myit ai lam ni, shi n kam ai lam ni, galaw da mayu lam ni rai nga, dai majaw ndai Shehkem ngu shara gaw e, shi amyu masha baw sang ni hpe shaga jahpawng la na, shi hte daw ga sadi, ga shaka i, dagam ai n nga le i, jawm la hkat ai. Ndai mabyin re hku re, Yawshu laika 24 hta. Yawshu laika 24 htum ting hti jang e atsin ayang chye i, Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na mayam tai nga kaw na hkye maw shaw la sai. Dai ni gaw Hkanan mung hpe nanhte jaw tawn da sai. Karai Kasang gaw nga chyu de lagat hku lu ai mungdan, nanhte hpe kadai dip up dip sha lu ai, kadai n tara hku n tengman hku kadai n lu galaw ai, ahkaw ahkang hte hpring ai, Karai Kasang myit dik ai mungdan, dai ni gaw i shanhte Holy Land nga ai chyoi pra ai mungdan, chyoi pra ai nga sai kaw na, hpa n si n sa mung n nga ai, lagu lagut mung n nga ai, damya mung n nga ai, manang wa hpe dip up chup sha ai, manaw masham hpa n nga, Karai Kasang myit dik ai, Karai Kasang ra sharawng ai mungdan. Yawshu woi wa sai, rai timung, ndai mungdan hpe naw mai galut gaw ai, hpa, kaning re shaloi ta nga jang e, Karai Kasang hpe lale kau shaloi, Karai Kasang a ga n madat ai shaloi, ndai mungdan naw galut kau lu ai. Nye hpung grup wa tsun tsun re i, madu jan e atim wa atsawm n chye makawp maga jang e galut kau da lu. Ngai sa up nawng ai myen ga gaw grai sadi ra. Anhte Jinghpaw la ni gaw, ja htu sa lung seng htu sha tse gaw i, ja maw de lung mat wa, nang Ngam kau da madu jan gaw le. Rai mat wa re hku rai nga, kasha langai mi bai lu mat ai ni, n chye hkra, lungseng mu kaw rawng nga wa, myen la hte rai ma wa. Sha mu, nye hpung up wa dai tsun tsun e, madu jan hpe mu nang, atsawm n lu makawp maga la jang, hkalut mat ai nga hku rai nga. E ya ndai Israela amyu masha ni hpe Yawshu shadum ai ndai. Karai Kasang nanhte hpe jaw da ai mungdan ahkaw ahkang yawng hpring sai. Nanhte hpe kadai sa up sha na, kadai dip chyup sha na, n nga sai. Nanhte sari sadang hte nanhte nga sai. Rai timung, lani mi ndai hpe mai hkalut kau ai. Dai majaw nanhte hte Samari ndai Shehkem ngu shara gaw ga shaka la ai. Yawshu, matsun maroi hte hpawn ai lam, shanhte hte ga shaka la. Ya dai ni du hkra nga nga hku nga i, shanhte nlung jawm hta sumpum da, nlung sumpum kaba nga nga hku rai nga dai ni du hkra. Dai hta e Yawshu hte shi a amyu masha ni, shanhte tsun hkat ai i, ga shaka la hkat ai hpe yu shaloi gaw, nambat langai, shanhte hpe mayam kaw na shalawt la ai Karai Kasang hpe galoi mung n nyet kaw na, ndai sadi jaw hku rai nga, ndai hkam la shangun ai hku rai nga. Mu ai Abraham gaw Karai Kasang hpe n chye shi ai. Hura ngu ai mare kaw na shaga la, Mesopotamia jang dai ni ndai India grup yin ndai hku i, Iran, Iraq, Palestine, Israel, ndai grup yin, lapran shara mi rai sa na re nga, tak ai hku rai nga le. Ndai kaw na e, tu, kring krang re kaw na e, Abraham hpe shaga la ai. Dai ni shanhte hpe mungdan du hkra jaw sai. Ndai Karai Kasang galaw ai hpe, Karai Kasang hpe malap kaw na hkrit tsang. Dai majaw ndai, matu n di matu ga, Yawshu gaw shi a amyu masha ni hte galaw ai lam re. Bai na e, ga shaka ningnan hta e, ya Yesu Hkristu a lam hpe chyi mi bai yu ai. Yesu Hkristu gaw shinggyim hkum shang dagraw la nngai, shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la lam galaw ai. Rai tim, shi ngut jang e ngut mat na hkrit ai. Dai majaw shi a sape ni hte shana shat sha bungli galaw ai. Hkrak tsun ga a yang gaw, ga sadi jawm la ga rai nga i, ndai ni a sai lu mu. Ndai, rawt malam hkrum lam mi rai rai le, ga shadawn ngai mi, Buchuk Awng San ni di i sai hte baw lu hkra nga le i, aya Yesu mung sai woi baw lu ai bungli re ga rai nga la, muktawng sha ai, nye hkum shan nan re, nye sai nan re, ga shaka woi la, hpa majaw jang shi ngut jang ngut mat na hkrit. Matut nna galaw shangun mayu ai, ndai bungli hpe, ndai hkye hkrang la lam hpe matut nna galaw. Shi hkrai sha ndai bungli hpe lu galaw n re. Karai Kasang mungkan ga de yu wa na shi hkrai nan galaw n re. Yesu tsun ai, nanhte chyinghkrang tup mi ram sha di kamsham myit rawng u. Kaba la bungli ni lu galaw. I, dai bum hpe sit dung a yang malu sit ai. Nanhte ngai hta jan na bungli kaba ni lu galaw, kamsham myit sha rawng u. Ndai galoi mung a galaw nga na matu Yesu Hkristu gaw shi sape ni hte ga shadi woi la re. Ndai Israela ni a lam hpe yu shaloi e, Wunpawng myu sha hte ni hkoi bung kun ngu ga le i, Israela masha ni gaw mu, mayak manghkang jam jau ni law law byin ai wa. Shanhte mungdan shanhte mayam prat kaw na, Karai Kasang lawm hkra rai na, woi gasat la na madu lai wa timung, Karai Kasang hpe shandu tawn gaw, ya shanhte nambat langai hkrit dai dai. Yawshu shi woi galaw ndai, Karai Kasang hpe nanhte hpara sumla hpe mahtang nawku na i? Nang hpe hkye moi shaw la ai, Egutu e, Ejip mung kaw na hkye moi shaw la ai Karai Kasang hpe nang tawn kau na i? Ndai hpe woi galaw re. Kaw nambat langai lahkawng de hte kaga e, shanhte amyu hte seng ai lam i, mungdan hte seng ai lam ni. Shanhte a mungdan hpe mung, kaji kawa ni jung da ai masat shadaw hpe, lahpa mying hkum sit, lahkam mying hkum sit, manang wa nam lahkam mying hkum la. Dai hku rai nga. Amyu hte seng na mung, matu n gadoi ai amyu hte hkum matsup n mai, kachyi n mai. Dai hku ga shaka nan dai hku shanhte gaw, Karai Kasang lata la ai amyu kaba ngu hpe dai hku shaleng mat wa re. Yang Yesu Hkristu a hkye hkrang la amu mung, shi ngut jang ngut mat na tsang. Nye hkau di naw nge ning nga. Anhte gaw ma daw rai i, shi gaw salang wa re ai jang e she. Hkau e da, moi na wa nge htet da i, nan hkau ni shada galoi mu, mahku mara i, pru pru shang shang, ra kaji ra kaba, jawm karum hkat ai na hku sha mu, nga na htet da ai. Ya gaw nga hku rai nga shi gaw, n-gun n lu le i, anhte ma daw rai nga jang, hkau e hpa nya ngu i, hpa lang lam hkan hkrum rai di n dum yu re n ren ai i, jang gaw shi n-gun n lu wa jang gaw, kawa a ban prat ngut jang e ngut masai zawn zawn re maten la, nye wa a ban prat ngut jang e, anhte kashu kasha ban prat de jinghku jingyu mung nga masai zawn zawn re. Ya ngai dai ni, nanhte hpang de la sa mayu gaw, a galaw nga mu ga baw hte la sa mayu gaw, hpa baw re ta jang, anhte a kaji kawa ni hpe Karai Kasang lata la lam, Karai Kasang anhte hpe amyu kaba shatai la lam, anhte kaji kawa ni a ban prat kaw sha, ngut mat sa na kun, anhte n matut la sa na kun, i, ndai mu mada wa hku rai nga lu. Dai ni mahtang gaw ya nambat masum mungdan de mu sa wa, ga shadawn US du mat jang gaw, American, Kachin rai mat sai wa i. Shaloi gaw, ya dai ni Malaysia ga tsun ai bungzan hku, myu tsaw mung tsaw ngu grai nga mu dawk bang n mai, shanhte na myit dai hkam sha lam dawk hkring mu kaga rai ma. Anhte gaw American mungdan masha, Aussie nga yang, Aussie mungdan masha, kaga mi, hpyen majan mung n matsat sha ra sai, ndai wa ja gumhpraw tam na kashu kasha shangai na i, myit nsa nyem dai hku rawng wa na. Shaloi jang gaw, anhte gaw ndai kaji kawa ni hpe Karai Kasang a amyu kaba shatai da ngu ai ndai, matu di mat na, tsang ra hku rai nga anhte kata. Ndai matut mat na, ndai myit dum ra na re. Karai Kasang gaw anhte hpe mungdan mu jaw sai, amyu kaba mu shatai sai. Moi kaji kawa ni mung ndai Israela amyu masha ni hpa, Abraham hpe lata la, ji jaw nat jaw, i, Karai Kasang kadai re n chye, dai kaw na lata la. Dai kaw na amyu kaba shatai, anhte hpe mungdan jaw ai. Rai timung, dai ni anhte mung hkalut gaw, i, ya dai ni gaw dai lu la, anhte lu la ra hkaw hkang shakut dai a marang i, du daw sai hkaw hpyen yam mana makam, byin hkrum hkra sai. N tara n teng n man ai, Satan wa ai, lamawk mawhpa ai, lawhpa ai ndai kata gaw anhte dip up sai chyup hkrum taw nga, dai hkaw hkang hpe lu la na matu shakut ai i, dai ni mana makam shakut la ra hpe mu mada lu ai i. Kaji kawa ni jaw da ai mungdan hpe Israela ni mung dai hku grai hkalut lai wa, shanhte ban prat hte ban prat, Babilon ni lata de lawm mat wa, Roma ni lawm mat wa, amyu myu, na mana makam shanhte mana makam shakut shaja la na, galaw lai wa hku rai nga. Dai shanhte awng dang ai lam hpe mu yang, dai ni du hkra, Karai Kasang hte moi kaji kawa ni kamsham ai kaw na, dai ni du hkra matut mu, dai ni du hkra matu n di hpe mu mada hku re. Bai langai mi mi ngai hti ai, Marku laika daw kaba 7 hta e, ndai Yesu Hkristu gaw e numsha ngai mi sa, dai numsha gaw kadai i nga jang e, wora, ya ngai na Chyum laika gaw New Version hte nga i, Heleni numsha nga taw nga, ndai gaw Greek nga e, Greek numsha gaw Yesu kaw sa, Yesu kaw sa shaloi, nye kasha nat kap taw ai, dai hpe shamai ya, Yesu mung ndai jan gaw, Greek numsha re chye. Dai majaw shi, kaning nga ta, Yesu kaning nga ta jang, ma ni hpe shawng hkru hkra jaw sha u. Ma ni a sha hpa hpe la kaw nna, gwi ni hpe kabai jaw, kadai n nga ai, nga na tsun ai. Aloi ndai Greek numsha mung, e da, ma ni sha e, ahkyep alep sha ngut ai hkaw mat ai ni, ku npu de taw ai ni gaw, gwi ni mai hta sha na re, nga Yesu hpe dai tsun ai hku nga i, dai majaw, Yesu gaw, e, na ga a majaw, e, na kasha nat pru sai, nga na tsun ai. Ya, ndai hpe shaleng ai shaloi gaw, ngai langai mi kaji kawa a sharin achyin ai lam ngai hpe lakap mayu, sara ngai gam, anhte hpe shaleng ai ndai gaw, Yesu gaw mana maka amyu tsaw mung tsaw kaba rawng ai wa re da lu. Tinang a amyu hpe mana maka tsawra. Ya ndai gaw Yesu tsun mayu, "Hei, nang Greek numsha re, ngai Greek ni a matu n re," ngu hku re nga. Sara ngai gam, ngai tsun ai n re lu ya, hpung up yen mu lawm ya. Ndai Karai masa i, theology n re de bang ya zawn nga wa na tsun nga na la, ngai tsun ai n re lu, ngai gawng shawng ai ga le. Sara ngai gam yaw, "Woi, nang Greek numsha re, ngai gaw Greek ni matu n re i, Yuda ni matu re," ngu angu wa sa na nu. Aloi hta dai Greek numsha gaw i, "E da, nanhte Yuda ni sha hkru ai ngaw ngam gaw i, anhte Greek numsha ni, anhte kaga amyu ni mai hta sha na re, dai gaw hta sha na ahkang jaw rit," ngu da. Dai majaw, nang gaw hta sha u le ngu na hku, dai kasha shamai ya hku rai nga i. Bai nambat langai gaw ndai hku da la, Yuda ni pyi naw gaw, dai Greek numsha mu ai jawn Yesu hpe n mu ai, shi hte rau nga nga ni pyi naw gaw, Greek numsha gaw Yesu gaw hkye hkrang la madu, tinang a kasha nat kap ai hpe lu shaden ai wa re ngu mu ai. Rai timung, Yuda ni gaw dai hku n mu ai. Yesu hpe, dai amyu lahkawng htawng dun ai hku rai nga i, sara ngai gam gaw. Rai gaw ya, Yesu Hkristu a galaw ai lam ni, shi hkye hkrang la ai lam ni hpe yu shaloi, shi a amyu masha ni dip up sai chyup hkrum nga ai, shi amyu masha ni mat wa bawk, htum wa bawk, i, kaw na lawt lu na matu, hpang jahtum shi gara ram du hkra tsun na ta nga jang e, nanhte kaw na sagu langai mi lu wa lawm na re. Dai sagu lu ai wa i, chyoi pra ai shani, laban shani e, nhkun kaw hkrat yang, n shaw la na mi, dai ram du hkra tsun ai. Tsun mayu gaw, ngai ahkying aten n lu lata? Nye a aten ahpawt ni dai ni ngai n lu lata? Nye amyu masha ni lup taw nga jang, ngai ya jang shaw la na. Dai hku rai nga, Yesu gaw i, shi ni dai hku rai nga. Ya, Yesu Hkristu a lam, Yesu Hkristu ndai Israela amyu masha ni hpe galaw ai, hkye moi shaw la lam, shi lata kaw ngut jang ngut mat na, ndai grai hkrit ai. Ya anhte Myen mungdan gaw, sup masa hpaga la ni, maigan masha ni rai kaga, sup masa hpaga la ni rai le i, sut masa sa galaw na hkrai hkrit ai. Hpa majaw nga jang, atsam sha re gaw da tara n nga, tengman ai lam n nga. I, ga shadawn ngai hpyen du tai wa, nge na buchuk tu hkum n nga le i, buchuk tu hkum hte galaw da kumpani ni, ngai ngut jang ngut ma sai. Ngai hpawt ni hpawt ni kaning hten dawng nga jang, myi rap ma sai. Nga mai lung wa ni myi rap ma sai. Dai majaw kadai n gwi galaw i, ni du hkra, tim shara gaw la hpang wa sai na, ndai maigan sumtsan, baw i, နိုင်ငံခြားရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု ဥပဒေ ni pru wa jang, galaw galaw wa sai le. Tsun yu gaw, nye a ban prat ngut jang e ngut mat. Israela masha ni dai hku n byin na matu, Chyum laika ting hta mung, shanhte dai hku galaw hku re. Bai na sara nngai gam shaleng ai kaw dai hku re. Dai ni gaw, amyu ya sara nngai gam shaleng ai kaw ngai ahtum adaw sha nga na nanhte hpe chye na shut na ma nga mi. Karai Kasang gaw anhte hpe amyu kaba shatai la sai, tara ni hpe gaw n shatai la ai dai hku n re hku re nga, shi tsun ai kaw mi. Ndai Israela amyu masha ni a mungdan hpe chyoi pra ai mungdan ngu na tsun. Dai ni anhte hpe mung Karai Kasang jaw tawn da ai, lamu ga mungdan lu ai, Wunpawng mungdan, chyoi pra ai mungdan re. Dai kaw nga ai Karai Kasang lata la ai amyu masha ni hpe Karai Kasang hpan da ya ai, ja lung seng padi padamya, hpun sau, ndai naimam ni, ga sau ni kaw na hkawt mana maka hkum ai ndai hpe, Karai Kasang ndai anhte hpe amyu kaba shatai ai ngu ai shadan shadawng ai kaw, langai mung n jai lang. Lung seng wa galaw sha na lung seng lu wa, ja wa galaw sha na ja lu wa, kaga amyu myu hku le i, hpaga yim ga hku na hpaga lu wa, rai jang mung, Karai Kasang nang hpe jaw ai, ndai amyu ni hpe pawn ba ai, ngu ai, lachyum shaleng ai, ndai sali wunli sutgan ni hpe, Karai Kasang hpang de n du hku rai nga, nat Satan wa hte rau pyaw kau ai. Anhte Wunpawng sha ni law ban tai wa ai, mawdaw lu mari kau wa, gawt hkrai gawt, nawku jawng de n du. Karaoke night club i, kade gawt tim nawku jawng de n du. Kade kayin tim nawku jawng de n du, biya seng de. I, ngai mu ja gumhpraw sutgan grai tam hkawm ga yu. Lung seng maw mu du, i, hpun dabang mu du. Hpun dabang hkan du hkawm e, ndai mai hka hku hkan du hkra i, ndai man maw de nga jang gaw, ndai kanoi mung myit singli du ai i, dai hkan na du hkra hkra i na, chyam hkawm ga yu. Tai hpun dabang hkan e, kaw mana maka zang da. Hpun e yaw biya palin da. Mana maka zang da, hpun wang kaba nga na ni zang tawn da. Kadai ni sha lu shama shadu i. Kara seng kaw mu anhte Wunpawng ga ga ni hkrai hkrai. Kara seng kaw mu Wunpawng ga ga ni hkrai i. Tai ram ram shama kaw na ni, ya ndai kaga amyu masha ni kaga makam masham ni gaw, ngai langai mi kaji mi shingdaw mayu. Muslim ni gaw, tsa kaji n mai lu ai, salik n mai lu ai, anhte kaw gaw nga le i, rai tim shanhte kaw gaw ndai yaw shadawng da pandung nga. Nang a she hpaida ni ndai shada i, hpaida da dan e, gumhpraw shama a bungli ni, kaji n mai galaw, hpa majaw nga jang ndai la wa hkam ja ra da, n-gun rawng ra, shani shana gumhpraw tam ra, ndai la ngu na bungli, hkam kaja ra, n-gun rawng ai lu sha ra, nga chyu lu ra, mana maka hkam kaja. Rai di hta, nang ja gumhpraw sutgan lu tam wa sai, rai sai. Ya na na dinghku de, okay, gumhpraw kaji mi jan wa ai, num ngai bai la jat. Hkam kaja jang num n mai la wa i, anhte gaw, hkam kaja ra, sha ra. Dai hku. Ya dai ni anhte Wunpawng myu sha ni gaw ja gumhpraw sutgan lu wa, hkam kaja bawk ngai ngu n sha bang ai. I, lasi wa bawk, yawm wa bawk, nda wa ban, pyen wa ban i. Dai de hkrai. Anhte mawk ga makau gaw e, mare langai mi nga, masha shata na re majaw ngai mare mying n tsun sai. Gauri ga hkrai ga. Dai gaw she, ngai gaw ma daw re nga, wa lawm lawm ai la, shana ma shanhte salang dung ai. Salang dung re na, shawa sha hka bungli re hku re nga. Shaloi dai hka jeyang ai, shaloi dai hka jeyang hkrum ai wa shi hpa tsun na i nga jang he, ngai tsa nang na hi kadang wa di ni ging ai he, numshaw hka shawat sha di nga dan nga hku re nga. Shi tsa nang na hka kadang wa dai hi. Tsa nang na kadang wa, wun mang de n kadang wa i, masha jan nga de bai kadang wa hku re shi. Dai shi tsa nang ai ga hku nang ai kun n chye i. Dai masha jan nga de n re kaga sha de n kadang wa hku re nga. Dai masha jan nga de kadang wa na a hpung gaw ya hku re. Dai gaw, numshaw hka na jawat sha. Dai wun mang de n kadang wa nga shi. Kaga de n kadang wa nga. Dai Karai Kasang anhte hpe jaw ai sali wunli sutgan ndai ni hpe, ndai n tsun re i. Satan a lam de anhte pyaw mat ai. Israela amyu masha ni gaw dai hpe grai sadi ai. Shanhte gaw dai hpe kaning nga ta yang, hpara ni, Bala ni hpe jaw jau ai bungli re nga hku re nga, dai hpe i, Kaning rai a ta nga jang e, ndai Mawshe woi wa shaloi e, Karai Kasang hte ga shaga jahkring myit ban e, ndai bum lagaw npu gaw, hpara ni galaw, ndai malu masha ni shagreng ai na ka ai. Dai gaw shanhte na i tsabyi, dai shaloi de na nang ai baw rai nga tsabyi ngu nga. Ndai Lawt hkan nu wa ni di, tsabyi nang na bungli galaw ma le i, Chyum laika wa i, de yu rang gaw nang ai baw rai nga ai. I, dai jang gaw dai tsabyi ni lu pyaw. Dai Mawshe hte jahkring sha hka ai lapran di naw, dai Karai Kasang shanhte hkrun lam gaw, u pyang shan ni jaw sha ai, dai ni hpe di naw, jahkring mi na pran u nang hpan n re sha, i pyaw poi ring poi de gan galaw lai maw? Bala nat hpara a bungli ngu na ai tsun da hku rai nna i. Dai majaw dai ni gaw ndai anhte kaji kawa ni, kamsham hkrat wa, kaji kawa ni gaw anhte hpe mana maka kaja bungli ni, mana maka hkrak ai hkinghkawng ni anhte hpe jaw da, adan sha mu lu ai. Dai ni sha anhte myen jan tai, oh, ne le, maigan jan tai n ga le, gup chyi mi le ma dai i, maigan n ga le, maigan jan tai hpa de, kaji kawa prat de dai hku n nga. Moi de anhte hkrai san re nga n re, anhte mu ga hku ga lai wa re, amyu gade hte naw, kanawn mazum lai wa anhte n chye. Dai ni nan de Greek wa i, Wunpawng myu sha ni hpe hkrit na kum da nga i, labau de hku hkai ma le i, gade hkyik lai wa i, tsun yu ga, anhte myu masha ni hkrai nga lai wa n re. Rai timung, kadai mung Moa jan ndai, gala jan mung ndai, kadai maigan jan ndai. Kaji kawa ni gara hku jahkaw wa ya da yang, ya ngai, asak 14, 15 re wa, wora mayu maga de na i, 13, 14 re wa jang, na kasha, nye kasha, maka rum sai, sak prat ram sai, jahkaw wa ya. I. Anhte kaji kawa di n re sha, nye kawa di yan kanu tung, asak chye chye hanu rang, dinghku de wa ya. Rau wa yup ai hpa re n chye, shinggyim ni jawng gyim, u ni naw gap hkam hkawm, madu jan madu wa ngu lachyum n chye, gawn sat kau tim hpa re n chye, dai hku rai nga. Kaji kawa ni dai hku, kaga de n re ma wan du, mahkra jahkaw wa ya. Hpang e kaning re dum la hprang la kun gaw n chye le i, gade ning gaw hprang ai kun gaw n chye. Kaji kawa ni dai hku, hkringhtawng hpe ndai hku galaw ya. I, galaw lu galaw sha lam mahkra, makam masham lam mahkra dai hku galaw ya. Ndai anhte matu n di na matu, galoi mung a galaw nga na matu, ndai grai ahkyak ai hku rai nga i, ngai gaw dai hku mu mada law. Dai ni gaw anhte nambat masum mungdan lahkam ai de i, hpawt ni hpawt din nga jang, anhte lai na ni lawm ai. Ya zup ra gaw, ramma langai mi kyu ga ai chye hpyi langai mi nga, shi kaning nga hpyi ta nga jang e, Karai Kasang e da, ya anhte mayawng jin jin rai sai, gade nang nambat masum mungdan lai na hkyen sai nga hku rai nga, kai kabu lawm ai lu, ngai mu le chya taw re majaw. Dai shaloi gaw kadai da jang, zup ra ramma pawn, bungmawng wang gam na i, bungwam seng awng na, shakram poi gaw, shi zawn zawn e law nawn lai ni majaw, shi ndai hku kyu hpyi shalawm gaw hku rai, kai law na hku lai ma wa na n zawn nga le. Nambat masum mungdan mung du wa na, nkau gaw bai nhtang wa ni malawm amyu myu le i, ndai Karai Kasang anhte hpe amyu kaba shatai la ngu ndai, matu n di mat na matu ndai i, grai ahkyak na re. Ya gaw maigan sa hkawm ai sha n re lu. Anhte mungdan kata wa tim ya ngai ap nawng lai wa ngai galoi mung tsun shalawm lawm re ai, hpa majaw nga yang ngai grai tsun shalawm mayu. Mying gaw brang seng nga ai, lanu nga ai, anhte Jinghpaw ga ngai mu n chye. Myen ga di wora kadu kanan bamau ga la, mahau bu nga hpe, hau mane bu nga, nhtang hku rau i. Dai muk hpe ga lu, nye bai nga i. Dai n zawn he rai nga, dai gaw bra, ngai nnan du yang shanhte ga, Myen ga gaw jim n chye na, shat sha shaga ma baw, htamang tsa pale woi nga dan nga ma a shaga wa rai nga, kajawng i. Mawt ramma hpawng woi hpawng, shachyen shaga dang gara hku shachyen shaga shu, chanaw a marip lu myu ba bai nga, ta mungkan gaw marip lu myu nga n nga shi gaw, Bama lu myu, Htin lu myu nga nga i, marip lu myu ba bai nga wa re i. Ndai, anhte kaji kawa ni a hkringhtawng, Karai Kasang gaw anhte hpe n re ai amyu kaba shatai la hkringhtawng, ndai matu di mat na matu, grai tsang ra. Bai Yesu Hkristu hpe anhte hkap la sai, anhte a hkye hkrang la Madu re ai ngu na, ndai hkalup hkam ai gaw nang ga sadi la ai nga, dai ni dai na kaw nna, i, Yesu Hkristu hpe ngai nye a hkye hkrang la Madu shatai sai, hkungran ga shaka la hte maren sha, hkalup hkam na, hkalup hkam la sai hpung masha ni re. Dai ni, anhte ndai hpe galoi mung a galaw nga na ndai, ra ahkyak na re. Ya, Yawshu laika mayat ngai hti ai hta e, ndai Yawshu gaw shi a amyu masha ni hpe langai mi ning naw nga lu. Kaning nga ta nga jang he, Karai Kasang gaw da galoi mung nanhte hpe ndai apyaw sha nga na n re. Galoi mung nanhte hpe shaman jaw ya na n re, shi mung jeyang na re, nanhte hpe yubak ari mu jaw na re, dai hku e tsun ai lu. Kalang lang gaw anhte makam masham hpe mung, ndai myit da hkam sha lam i feeling hte na, tinang a atsawm tsawm nga, abawp ai de rai mat wa, tinang hpe myit shapyaw ai mungga hte ang jang dai de rai mat wa i, tinang a hkam sha taw nga mahkrum madup hte wa ang, kalang lang gaw anhte nawku hpung ni mung bungli galaw shut ai lam ni grai nga na, ngai ap nawng ai nawku hpung gaw, asuya wunhtan dingsa langai mi, koi nga na ni, aya shi mu re re langai mi hpe wa mi he, nawku hpung gaw bungli tsam dat, shana ra ten laika galam, mying de htyam ap tai wa, Christmas alu nbang shi bai ga, mu ra wa hpang na bat n sa mat sai gaw, dai dai n zawn ni le hi, galam dat, tsam ri she, ndai n jaw sai, n jaw sai, naw, sharan la ga u na i, lang lang gaw, anhte nawku hpung gaw, bai na ha, kalang lang gaw, anhte gaw i, ya nang hkan lawm chye le, mani na ten hkan sha i, balik ya da ni, gumhpraw ni magawn la kau ya re na, nta kaw nga yang maw shuk mashak nga i, nawku jawng sa. Ndai kaw she lat alu nbang jang e, ngarai hkrat na nga bai hkaw dat yang gaw i, amyu myu lat jahkrit jama nga i, bai hkaw ari bun dat, nambat langai, yubak ngarai a lam bai nga re, dai hku bai re sat na jang gaw, ndai hkam sha lam feeling ni mu ni, amyu myu byin ni na. Rai timung, anhte a makam masham anhte nawku hpung gaw, dai na a hkam sha lam hte gaw da n ni? Nang mu mada, nang mu na a hkam sha lam i, nang tsap la, nang hkam la de gaw da n ni? Karai Kasang anhte hpe amyu kaba shatai i, Karai Kasang a makam hta anhte gaw da re. Ndai nawku hpung gaw galu kaba ra, ndai gaw chyu na ndai gaw galu kaba. Ya, dai ni nanhte hpe yu yang gaw, gara a myi man yu shaloi mu i, ahpum asau i, hpa mi, kaga mi myit ru myit tsang lam n nga nzawn re le i, ya hte lai wa sai ten ngai, manang ngai hte jahta yu yang, galoi mung myit kaji garen hkyung hkyung i, ngaw ngaw, dawng dawng re na hkawm ai ni nawku jawng n sa ni re da, shi dan nga tsun ai lu, hpa majaw yang e, shalan shabran ai chyeju n lu hkam la le, kadai hte bawk bawk hte hte, kadai hte dum dum de de mung n nga, num n lu hkrawt e la shabrang ni mung nawku jawng n sa ni re da, ramma hpawng n chye sa, n chye jahkrum la, n chye bawk hte la, kadai hte n chye sa jahkrum la, la n lu hkraw ai, ndai mahkawn hkawn tung nyim dai hku ya da, nawku jawng n sa ni re nga. Nye yung gaw nawku jawng sa nyim gaw anga nga i. N chye jahkaw la ai na i. Anhte manang wa dai hku tsun ai na i. Tsun yu gaw ndai kaw mungga n shawt n shat hkru hkru chyu nna, dai ni anhte kaji kawa ni hpe Karai Kasang lata la ngu ndai hpe, Karai Kasang anhte hpe amyu kaba shatai ya ngu ndai hpe, matu n di ma na matu ahkyat ai hku rai nga. Ya ndai gaw, dai ni i nawku sa lawm ai ni, gara hpe yu yang mu, grai grai nga nan re, nanhte hpe yu yang kam ging na n zawn re ni i, shamyawk sha zawn nga wa i, abawk na, abawk sha zawn nga wa na, kam ging na n zawn re ni i, nanhte mana maka n-gun atsam rawng na n zawn re ni, nanhte kaw e, ndai Karai Kasang shangun ai bungli grai lu galaw na n zawn re, myi man nsam ni hpe mu mada, kam ai, hpawt ni hpawt din, nanhte hkrang shala hta. Dai ni anhte kadai rai nga ai hpe hkrang lu shala lu na re ai ngu mu, myit mada hku re. Dai majaw Yesu Hkristu mu, shi sape ni hpe ndai shana sha sha ndai galaw ai, mana maka ahkyak shatai ai shi, atsam ja ga htet da, hpang jahtum shi hpe nyet kau na hpe du hkra shi shalawm ai. Ya Yawshu mu dai hku rai nga, Karai Kasang mung ari mu jaw lu ai. Dai gaw kaning re ta nga jang, nanhte ndai Bala hpara ni hpe nawku mat wa shani, Karai Kasang ari jaw na re. Hkrit hpa law, ndai ga shaka la ai, kalang sadi hkam la sai, ngu ai bungli sharun kau yang hkra ya. Dai ni Myen mung gaw atu daw sai hkaw taw nga i, Panglung ga sadi hpe sharun kau ai majaw, atu daw sai hkaw bungli yat hkra, shaning 10 kaba kahtap nna byin. Ya Karai Kasang gaw anhte ga shaka la da hten sharun dat jang, Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw lu wa re. Bai na ari ahkri jaw lu wa mu re, shi gaw ahkaw ahkang nga. Nanhte lama e gwi nna me, Karai Kasang hte daw hka na bungli galaw jang gaw, Karai Kasang a ari ahkri kanan nang na re. Grai hkrit ra i, chyeju lu ai hkum ngau tai ra, chyeju lu ai hkringhtawng tai ra. Ngai, nta masha ni hpe, ngai kaw nga lawm ai ni hte i, shana hkyu hpyi re shaloi hkan mung, ndai chyeju lam ni hpe tsun ai i, shanhte hpe. Hpa rai timung, atsawm agawm, nang hpa lam galaw rai timung, Karai Kasang a chyeju kanan lang ra. Dai ni anhte gaw hpa zawn n nawn ai i, sumtsaw sumra lam sha di naw, Karai Kasang a chyeju kanan ra. Hpa lam sha tim nang bungli galaw tim Karai Kasang a chyeju kanan ra. Anhte gaw dai hkringhtawng nga. Moi ji jaw nat jaw prat de di naw gaw, kaji kawa ni hkam hkaw hkaw yang, ndai mana maka ahkyak ai. Abraham hpe Karai Kasang dagam ai shaloi, nang shaman ya wa hpe ngai shaman ya, nang dagam ai wa hpe ngai dagam ai. Karai Kasang gaw dai hku hpe lata la Abraham. Anhte kaji kawa ni hpe dai hku she lata la ai. Ndai hkam hkaw hkaw katut nna, ndai grai ahkyak ai hku re, rai gaw ya hpungdim ga hku na e, dai ni, anhte i, ya Malaysia ga nga, nkau wa jaw pru na ten du sai, nkau wa la la re ni i, amyu myu nga i, mungdan nbung ai amyu myu de, du wa, pru wa, hkawm wa na ni re. Karai Kasang a, ndai Yawshu hte wora shi amyu masha ni ga shaka la ai zawn, dai ni Yesu Hkristu hte shi sape ni i, shana shat sha ga shaka la ai zawn, anhte Karai Kasang hte ga shaka la da ai ni, dai shi shangun ai bungli galoi mung a galaw nga na ahkyak ai. Yup wa ai, yup hprang wa ai, pru wa shang wa ai, hkawm wa hkawm sa ai, galaw ai, hkrang shala ai, tsun ai, shaga ai, mahkra. Dai ni gaw anhte mayam a kantang ahkang ai amyu sha n re, lawt lu ai amyu sha ni re. Ndai Malaysia ga du, ndai maigan ga du na mi, anhte naw shara ra kaw na sa lup nga ai amyu n re. Lawt pru wa na, galu kaba wa na, grau grau nna, prat madang mu dep wa na i, galu kaba wa na, grau na, kahkyin gumdin wa na, grau na, n-gun ja wa na. Karai Kasang lata la amyu ngu hpe grau na shadan shadawng wa lu na, ndai de rai wa na matu gaw, anhte galoi mung a galaw nga na matu, ra ahkyak na re. Bai na mi sha, Marku laika daw kaba 7, daw kaji 24 kaji 30, ndai mabyin hpe yu ram. Yesu gaw anhte hpe grai tsawra, anhte sha ngut ai angu angam hpe maigan ni jaw ai. I, anhte hpe shawng hkru hkru jaw sha, anhte n hkru shi yang n jaw ai. Gade ram tsawra ngu hpe, ma kaji n gaw dai, Yuda ngu hpe shabung tawn da i, anhte hpe shawng hkru hkru jaw sha ai, anhte hkru jang hpe kaga de shalai ya. Dai majaw Yesu Hkristu jaw ai ndai hpe anhte hkru hkru hkam la lu na, hkyak na re, ngu na, dai ni Karai Kasang a mungga hpe e, dai ram hpungdim ai hku re law, chyeju kaba sai.